Oke teman, kali ini kita akan melihat paman ini menombak ikan di spot angker. Lihatlah, sangat banyak ikan toman di sini. Paman ini sudah mulai menombak. Lihat, tombaknya sudah bergetar, menandakan ikan sudah terkena tombak. Lihatlah, paman ini perlahan akan menarik tombak dan melihat hasil tangkapannya. Lihatlah, perlahan tombak akan ditarik. Getarannya sangat kuat. Lihat, ternyata sudah terlihat ikan tomannya sangat besar, luar biasa.